Пӱӱнгі кӧзідігні піс Асхыс аалда суурғабыс. Мында наа килкім тураларның пірсінде чуртап парча Варвара Павловна Софьянова. Ағаа 80 час. Чол кӧрімінең, сағызынаң, чуртас оңдайларынаң хай-хай чиит пілдірче. Иң пастап ол позы позына кирерге пирбинче. Варвара Павловна Софьянова 8-ҷі ле чылы Асхыста чуртап парир. Аның прай чуртазы тізең Апчынай аалда ирттір. 38 чыл ӱгретчі тоғызына пир салған. Аны чонда кӧп кізі таныпча, амыр иптіг хылии ӱчӱн улуғлапча. Мин пастап ла кічігде, новостройка тіҷебіс пилтірде. Аның хыринда пір тирек турча. Минің пабам, иҷем анда чуртаптырлар. Ол тиректің хости анда тура полтыр. Вот ол турада мин тӧрептірзім. Анаң прай пу кооператив піріктіріліп читкенде, кӧс килтірлер пеер алдыра. Ам Апчинаево адалчатхан чирзер. Анаң, ну, вот анда ӧскем, анда ӱгренгем. Чуртас чол анда кірген мағаа. Анда начальный школада ӱгренгем. Таисия Ивановна ӱгреткен пісті. Нимедең, Асхыстаң олар анча чуртаан мында. Анда ӱгреніп алып. Ну, читі класс анда тоозып, анаң парғам педучилищезер. Анда минің наа ла тоосханда иҷем ӱреп парған. Ну, абам халған. Абам чааға парбаан, ол улуғ полған уже. Аны аалда артыс салғаннар ниме кӧрерге. Варвара Павловна кӧп ниме кӧрген кізі. Мин оңнапчам, чаа пасталыбысхан, 4 частығ полғам мин анда даа. И сала-сула піди оңнапчам, кізілер хайди-да ылғасчалар. И мындағ сумка, хап сумкалығ чӧрлепчелер. В общем, суматоха полған, уғаа тың улуғ. И абамны артыс салғаннар. Мин анаң анда харындазымнаң хада ӧсчебіс. А ол иирде кізі толдыра чыылыс парҷаң. Пістің кічіҷек тура полған, мындағ чол хыринда. Ол турада чон толдыра чыылыс парҷаңнар иирде. Ай, чатхан ойнаҷаңнар. Ырах нимес пістің Асочаков Павел чуртаан, Паскай тіҷеңнер анда даа ол туста. А минің пабамның ады Павел. Чатхан ойнаҷаң ол уғаа тың, иккелең олар ойнаҷаңнар хараа тооза. Кічіҷектер, улуғлар, олғанахтар чыылып парҷаң тура толдыра, чирде чатхылап алҷаңнар. Вот аны мин мағат пілчем. И чатхан ойназа, минің абам уғаа истіг сарнаҷаң полған анда. Нискеҷек, нискеҷек ӱнніг сарнаҷаң. Вот иди минің сағызымда халған ол ниме прай. Чуртирға, конечно, сидік полған. Но мині иди чуртабаам, кӧп палалар иди чуртааннар, школа чӧре килісчең. Соох піди ле шай пла тартынып алып, или же, ну, в общем, улуғ ӧдіктіг, кем хайди мог. Конечно, маңат чуртапчатхан олғаннар пар полған, зажиточный семьялардаң. И соохтар, уғаа тың анда даа соохтар полҷаң. Кізі прай топ парҷаң. Вот ол туста мин сағынчам, пу маңат чуртапчатхан палаларны кӧріп сағынчам. Идӧк тонанарҷыхсым тіп сағынчам. Параҷыхсым пансионзар тіп сағынчам полғам. Но пансионзар ол туста алҷаңнар хайдағларны. Кем чабан полча, андағ палаларны алҷаңнар. Ну вот, иди киліспеен мағаа читі класс соонаң пансионзар кірерге. Иртӧк сағынғам мин аны анда кірерге тіп. Ырах нимес пістің чол полған тураның. Аның кизіре яблах одыртчаңнар. Вот ол туста ол яблахтаң хурап парғаннар теерчебіс, ун итчебіс, анаң халас итчебіс, блины итчебіс. Вот иди азыранарға килісчең. Или инектерге жмых пирҷеңнер, ағылҷаңнар. Вот ол жмыхты киртіп чіп чӧрерге килісчең ол. Ну, в общем, и минің пазымда уғаа чахсы халған. Ол чол хыринда ам остановка полча же, Апчинаево пазы. Аның кизіре ол чолда, ам иирде, от тіпчелер. Тура кӧрінче, чар иле тӱсті. От тіпчелер, лампочка Ильича. Килгенде, кічіҷек тура чап-чарых. Уғаа хынығ пілдір парған ол. Хайдағ-да истіг, кӧгліг пілдір парған кізі. Сағызыма кирчем, хайди. Мындағ узун-узун сыра, а мындағ, ниме, хазап салчалар. Аның ибіре аттың терезін, алай па малдың терезін андар урапчалар. И аны тың-тың ниме чар, узун сыра, аны маттап ибіртчеңнер піске, чтобы ол нымзап парған. Уғаа аар тоғыс полған ол. Аны ибірчезің, пока ол нымзаанча, анаң хыйа идібісселер, анда ниме сых килче, теерлер, нымзах уже. Хайдағ улуғ кізілер тоғыс иткен, прай аны итлерге. Идерге килісче кізі. Киліскен ол туста. А ам чахсы тус. Чуртас чолынҷа орта пар полар. Орта ит полар. Уғаа мағат, ам мин махтапчам амғы родительлерні. Олар палаларынаң айғасчалар. Апарчалар хайдар пиріп. Хочешь палаң, чтоб ӧскен, надо айғазарға олардаң. Кӧп хада поларға, хада матап чӧрерге олардаң хада. Ӱгредерге, чтоб пабазына, іҷезіне хынғаннар. Школада тоғынчатханда саңай ла чиит ӱгретчілер полған анда. Кем, Михаил Яковлевич полған, Фадей Яковлевич, в общем, Иван Иванович Чарков полған анда. Уғаа хынығ олар уроктар иртірҷеңнер. Коридорда хаҷан даа музыка полҷаң. Анда танцевать поларға ӱгретчеңнер. В общем, ӱгренерге хынығ полған. Ну, конечно, пірсінде Пётр Петрович тіпче, ол тоже прайзы олар тиңе килгеннер андар школазар. И ниме, мин помню, физикадаң ибде тоғыс итпин, ікі мағаа турғыс. Мин, тіпче, турғыс салам сағаа ікі на память. А мында кӧгенек полған прай картаның нимелері, рисуноктары. Вот аны хорошо помню. Вот иди, соох полҷаң, ну, анда турҷаң мындағ буржуйка, пештер, кічіҷек школа. Анаң раз ол школаны чабысханнар, новостройказар кӧзірібіскеннер, Чарков Иван Иванович андар парысхан, кӧп ӱгретчілер андар чӧріскеннер, Пётр Петрович мында халған. Вот анда тоозып, мин парчам педучилищезер. Хайдар даа парарға кирек полған. Удур-тӧдір хызыҷахтар чоохтазып алғабыс, че паралар андар. Прай. Ӱс-тӧрт хыс парғабыс андар ӱгренерге. Вот анда мин тоос алғам, анаң 58 чылда. Апчанайда чуртаан ӧӧн родтар Асочаковтар, Чебодаевтар. Варвара Павловна Тахтобиннер родының. Чииттӧк ол позының сыххан чирін, туғаннарын тілеп сыххан. Парғам туған килиге, Усоосар. Мин анда тоғысха направление пиріскеннер. Парғам, анда кӧрлем, прай улуғ кізілерҷе чӧргем, пірдее туған таппаам. А соонаң на Таштыпса парғам. Анаң на піліп алғам пір апсахтаң, что мин хайди абым чоохтаан, точно идӧк чоохтапча. Анҷа родта полған кізі тіп чоохтапчалар. Вот анаң соонаң поняла, что піс андартын килтірбіс. Ну, ол туста, видимо, может быть, тис килгеннер, может быть, ниме. Пірдее аны сурарға минің хыйғам читпеен. Пазым, я, ол мағаа пірдее андағ ниме чоохтабаан. Ну, чоохтабаан, чоохтабаан, и минің хыйғам ағаа читпеен. Вот кізінің хайдағ алҷаас пар. А іҷеңер хайдағ род полған? Іҷем Чебодаева Маткечіктең. Аның пиҷелері анда Чебочаковтарға парған, пір пиҷезі, пірсі Карачаковха парған. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищені тоосхан соонаң Варвара Павловна Таштып аймағында, анаң Ис пилтірінде тоғынарға киліскен. 1961 чылда тізең ол Ағбандағы ӱгретчілер институдынзар кірібісче. Пединститутта анаң ансамбльға чӧр сыххам. Жаркийға чізе. Хынып чӧргем. Но чӧрерге, Аршановзар выступать поларға чӧргебіс. Сірер сарын сарнаазар алай пілесер салғазар? Танцевать полғабыс. Анаң и сарнатчаңнар пісті тоже. Анаң сығара, анаң соонда Москвазар парысханнар. А мин мында ирге парыбысчам. Иди, короче, киліс парған чуртаста. Чӧрерге киліспеен, че мин уғаа даа хынчам музыканы истерге, уғаа даа хынчам, ырлирға хынчам и танцевать поларға хынчам. Минің ол нимелерім толбаан. Ол туста кӱн чахайағында сарнап теелбек салғаннар иң таланнығ ла чииттер. Паза хакас ӧмелері ол туста чох полған нооза. Аннаңар Варвара Павловна прай саринаң чайаачы кізі полғанына ікінҷілес чох. Институт соонда килгенде андағ ыр полған. Пістің аалда пісті ӱгретчеңнер. Прай аалда же. ал чӧрҷеңнер творческий вечер иртірерге. Піс ӱгретчілернең хада маң чох полҷаң, ағаа чӧрҷебіс, тимненҷебіс, Филарет Митрофанович ойнаҷаң полған. Арғалызыны арзан мин астым, ачын ырҷыны айабин хырдым. Аны сағынзам, ханым чарчапча, анда палимда ухтар татапча. Пабам апсахтың азына син тӱс, иҷем иркемнің харах чазын чыс. Хынған хызыма сӧлеп пирерзің, кил полбаныма ол хомзынмазын. Хырыс ӱрмезі салыхпин чӧрзін, хыныс тоғаса хонығын салзын. Варвара Павловнаның апсаа Александр Сергеевич Сафьянов Казановкадағы олған туразында ӧскен пала. Иҷезі пасха кізідең чуртап салғанда, ікі палазын андар пирібістір. Позында ікі пала халған, ікізін андар пирібістір. Вот ол детдомда чуртап. Улуғ палалар, кічіглер ӱгрентірлер, то. Но олар хоть азыранғаннар анда, анзы чахсы. Ну вот ол позының кічіг туңмазын айап, пірезі тудысха сегірзе, аны сохчатса, ол хада тудысчаң полтыр. В общем, андағ агрессивный полтыр. Ӱр чуртааннар ба аның олар анда? Аны тоозып алып, ол медицинскийге кіріп алғанда, ну, в общем, возможность чох полғанда, ол аны тастабыстыр, килібістір. Анаң пу речной хайдағ нимедір анда ӱгретчеңнер, анда ӱгреніп алып, строитель полған. Анаң килче Абаканзар, иҷезі анда хазых полған, чуртаан. Полған ма ол иҷезін? Хомзынған ма ол? Ол пірдее хомзынмаан, что пирген тіп. Только ол хомзынған, аның абазы чаада полғанда, ол ікінҷі хазиназы аның. Нинҷе письмо полған, нинҷе документ полған, прай песке тастабыстыр. Ол ағаа уғах тарынҷаң полған. Пір нимезі дее, пір карточка даа халбаан, прай-прай суғыбыстыр. Анзы хомзыныстығ ниме. Ирге парыбызып, позының палалары полған аның ӱзӧлең. Анзы, конечно, хомзыныстығ полған ағаа. Ол килген, ол абазы аның мының сығара чағып парысхан, Асхыстаң сығара. Мында нимеде пазылығ, доскада. Амды Сергей Михайлович Сафьяновтың пархалары аның ады пазылған хумартхы тасхар полған на сай аарластаң кил парчалар. Пір чыл апсағымның соонда анда чуртаам. Мин сағынғам, апсағым соонда чуртас тоозыл парды тіп. Чуртас тоозыл парған, пірдее кізінің андағ хайдағ состояниезі полча, кізі сағынминча, что чуртас дальше парча. Анаң тіпчелер зе, тус имнепче кізіні, а ол имнебинче, ол всегда хада парча. Соонаң уже оңарынчазың, чуртирға надо. Палалар хада, значит, надо чуртирға. Палаларға ниме сала ниик ползын тіп, андар чӧріп, ремонт идерге кирек, кӧрерге кирек мині. Анаң килібіскем Асхыссар. Турамны ниикке ле садыбысхам. Анаң мында участок, пу паланың участогы полған. Вот, анаң пӧгінім мындағ, пу пала мында надо тура пӱдір саларға. Участок. И тураны ниикке садып, мында тура пӱдір сыххабыс. Ам 7 чыл ам даа пӱдірҷең ниме толдыра мында. Сенекті читіре, малларымны садыбысхам прай. Вот пу тураны иди пӱдіргебіс. Кӧместең ибде ниме идерге сыдапчам ам даа. Мин кӧбізін позым кӱстенчем, позымның хазиимны тударға. Хығырчам, орта азыранарға кӱстенчем. Пазымны хайда позым тудып аларға кӱстенчем. В общем, кемге хайди мині имнееннер, хайди иткеннер, мин иди поларға кӱстенчем. Кізі кӧбізін посха ізенерге кирек. Кізі кӱстенҷік поларға кирек. А кӱстенҷік полбас, ол чуртас пірдее чахсы полбас. Ізенерге надо. Минің абам-иҷем меге пірдее андағ ниме пирбееннер, богатство или хайди ӱгретпееннер. Мин аны только кӧре чуртасха, палаларзар, кізілерзер кӧріп, ӱгренерге кӱстенгем. Мының алнында туғаннар хайдағ ынағ полҷаңнар. Олох кибірге тудынғаннар 46 чыл хада чуртап салған Сафьяновтар ирепчізі. Постары туғаннарын тілеп тапчаңнар, анаң чуртас тооза ынағласчаңнар. Варвара Павловна ідӧк хаҷан даа аарластаң хада тоғынған арғыстарын сағысха кирче. Минің анда хада тоғынған арғыстарыма мин ам даа сағынчам. Валентина Николаевна Чебодаева, Александра Архиповна, Неля Трофимовна, ол тоғынчадыр, Пётр Петрович. Піс уғаа ынағ чуртаабыс. Уғаа кӱстенҷік кізілер полған. Мин сағынчам, вот анда даа оларға пирерге кирек полған звание. Грамоталар пар. Ну, минің ниме пар, знак, что ли, соревнования 77-го года пирілген. Піс тоғыстаңар ла сағынчабыс. Пірдее сағынмаабыс ахчадаңар, чох-чох полҷаң, пірдее испеҷем мин ахчадаңар. Иртен парчазың, тоғынчазың, палалардаң консультация иртірчезің. Пірдее сағыста пасха ниме чох полған. Алҷаас, мин санапчам, прай ӱгретчілердің ол тустағы палаларының, позының палаларының хада айғаспинчатханы. Вот ол улуғ алҷаас пістің. Надо полған піске палаларның, позының палаларының хада тоғынарға. Уғаа кирек халарға оларға. А пістің прайзыбыстың андағ алҷаас пар. Мин иди аны санапчам, соонаң чуртас хайди даа полыбысханда иди. Погода тура істінде хомай полза, кізінің чуртазы індіг хомай полча палалардың. А палалар постары олар ӧсчелер. Улуғлар ӧскірче кічіглерін. Только кічігде мағат палаларын ӧскірерге. Ағырбаза, ол маңат. Олардаң соонҷа кӱс читче кізінің чӧрерге. Улуғлары ӧскірче кічіглерін. Аннаңар мин сағынчам, палалар ӧс парза, олардың чуртастары киліспинче, анда даа иҷе-пабазына уғаа тың хынығ чох ниме. Аннаңар мин тіпчем, хоть хомай даа чуртаза, хоть пірдее ниме ибіңде чоғыл. Погода ползын, палалар прай маңат ӧзер. Пістің правило полҷаң андағ. Кем хайда парча, чтоб мин пілгем, хайда ол. И правило полҷаң ещё мындағ. Кровать ӱстӱне одыртпаҷам мин уғаа даа. Сағынчам, мин аны чабыным, а син анда одыразың, чарабас, значит, иди одырарға. Кӧбізін хараазынаң тимненчем мин тоғысха. Хараа кізінің сағызына кӧп ниме кірче позы ла. Пірдее анда килирге, можно килбеске, позы ол кірче кізінің пазына прай. Аннаңар мин позымның чуртазына хомзынминчам мин, пабам-иҷемнең мин пірдее ниме сахтабаам, позыма ізенгем, только позыма. Аннаңар чииттерге мин тіпчем, посха ізенерге кирек кізі. Сафьяновтар ирепчізі пис пала ӧскір салғаннар. Оларның прайзын чонда чахсы таныпчалар. Анжеликанаң Евгений Асхыста тіс имнир киректең айғасчалар. Антон Санкт-Петербургта чуртапча. Лев Александрович национальностьтар сурығларынҷа министерствоның ӧӧн специализі полча. Кічии Юрий ГИБДД инспектор полып істен парча. Киліннерім хомай нимес, прайзы кӱстенҷіктер, тоғысха кӱстенҷіктер прайзы. Аннаңар мин оларды хомайлабин. Мин кӱстенчем олардаң кӧріп, оларға и тоже чуртирға кӱстенчем. Апсағым теен мині, сині палалар тастабас теен. Но тастабинчалар олар, килчелер, кӧрчелер. Ағыл пирчелер, чоохтапчалар. И мин аннаңар позымның чуртазына хомзынминчам. Варвара Павловна ам даа кӧп хығырча, аймах газета, журналлар алча, анда хазыхты хайраллир чӧптерге тудынарға кӱстенче, сағызына тыс пирбинче, ам даа гимнастика итче. Мының андағ алыптығны махтарға хынчам, Алтын Арығға хынчам, анда уғаа иптіг пазылых. Аннаңар мин санапчам, ол мының алнындағы Алтын Арығды хығырып алзаң, или ол нымахтарны хығырып алзаң, пістің чон уғаа ол хаҷан-хаҷанхох чон чіли пілдірче. Кӧзелерді алып ал, мин кӧзелер кӧрерге хынчам. Мының кічігде чистекке парчабыс тағзары. Анда пір хыс кӧзе турған. Аның хыринда піс пірдее иртпеебіс ниме чох. Аны азырапчабыс, нандыра килчебіс, сурынчабыс, азырапчабыс. Минің ол пазымда мында кӧрінче. Парағым ол хыс кӧзе. Сірер постарыңарға тыс пирбинчезер. Чтобы кізінің мизі тоғынған. Мин самый сағынчам сидік ниме, хаҷан кізінің улуғ полчатса, мизі тоғынмин ісчеткен. Минің 79 час тол парғанда, хулаам кинеттен хомай ис сыххан. Но мин аны кӱстенчем, аны хайди-да массажировать пола, харахтарымны массажировать поларға. Ну, всё тело, чтоб кізінің полғаны сустав хыймырирға кирек. Сірер зарядка андағ ниме итчезер бе? Мин гимнастика итчем. Раньше гимнастика полностью итчем, дыхательный только. А ам мин иди дыхательный иттірбинчем, мин хорыхчам позым организмнең, мин итчем просто упражнениелер ам. Улуғ кӧнектердең ам уголь кирбинчем, кічіҷек кӧнектердең кирчем, пес одынчам, хосхаҷах азырапчам, адай азырапчам, ну и уборка итерге, огородты тоғынарға хынчам. Постың нимезі кізінің поларға кирек. Ит позыңа, замораживать пол, чтоб синің чиҷең нимең пар пол. Мин санапчам, чиҷең ниме поларға кирек кізінің. Майых парза, хайди кӧңніңер кӧдіріп алчазар? Надо майых парза тоғынарға, ибде уборка идерге, аны-мыны идерге. Итпеске нимені идерге надо. Огород тузын тоға чахсы полча. Сығбалчазың кӱнзір, анда может тоғынарға. Анаң олар мині хырысчалар. Ізіг дее итпе. Но мин пілінчем, ізіг дее хайди тонанмаларға, хайди. Короче, иди. Кізі сағысха даа майых парча бит. Майых парча кізі, я. Аннаңар, ну, да, ниме, да, сағыс ойлап алча. Кізінің пазы хомай тоғын сыхча. Пасты ниме тілеп алчам, хайди піди. Кӱстенчем, короче. А пірее тахпах салғазар ба? Мин мындағ тахпах, например, анзын апсағым ырлаан. Аның тахпағы. А ондағы тахпахтар мин пілчем, но оларды орта кідіріп, надо хайди-да одырып, ипти одырып ал ырлирға. Адам чирі, алай чир, азам алтында хал парған. Арғал чирінҷе парчатсам, ахсым тілім тартурғай. Иҷем чирі, Илбек чир, идем алтында чат халған. Ил чирінҷе чӧрчетсем, иңнім пилім пӱгілгей. Аны иңнім пилі пӱгілбеен. Ол справедливый полған, сын нимес ниме хынмаҷаң, аннаңар пастыхтардаң хырыс салыпсаң иди. Вот. А так мин мының алнындағы ырларды пілчем. Просто ырлирға сағынчатхан кізі надо полған чи туста аны маңатып кӧдірерге. Мин кічігде палғам, хоостаам, тікчем палаларға. Анда даа пірдее кип-азах чохта, тікчем, школа тимнирге, тігерге килісчең. А мин ол нимелерні пірдее итпинчем. Минің ам ол нимелерні идерім килбинче. Мин ам аар-пеер чӧрерге тың хынминчам. Піди андағ юбилейлер, андағ нимелер, уже ол возрастың мин уже сых парғам. Варвара Павловна позының чуртазын позы пӱдірген кізі. Апсаа соонаң кӱс тапхан хол тӱзірбин, позының чуртазын тузалығ, хынығ идерге. Пу алығ тураның ээзі ол позы полча. Пастап тура пӱдірер пӧгін полған, анаң сад ӧскірерге, амды наа сиден турғызып алғанына ӧрінче. Килер чылда хатабох чир аставан саларға кирек. Амохтаң аны хоостыра пӧгіннер кӧп. Пір сӧснең, 80 частығ кізі позына майығарға, хол тӱзірерге пирбинче. Чииттерге мин мындағ чоохтирҷыхсым. Чуртас чуртап салзалар. Кӱстензіннер постары, постары кӱстензіннер. Кӧп хығырзыннар. ниме пілерге кӱстензіннер. Пасты сал турзыннар, хайди поларға. Удур-тӧдір семьяда, сӧбіреде хырыслабазыннар. Удур-тӧдір посха киртінерге кирек, улуғлазарға кирек. Сӧбіре ол кӧбізін ипчідең палғаластығ полча. Оларға хыйға поларға кирек. Я, ир кізі ол, пала ол, пала. Только улуғ палаң синің. Аннаңар ипчізінең, сӧбіредегі чуртас ипчідең кӧбізін. Арғастанма, хазығың полар. Арғастанма, ибіңде ит, тоғызың полар. Улуғлапчам мин чииттерні уғаа даа, кӱстенҷіктерінің ӱчӱн. Прямо кӱстенҷік кізінің хаҷан даа кӱні мағат полар. Арғас кізі идӧк чат халар, я? Ну, арғас ол арғас, ес. Типтең не чоғыл же, пазылда нымахтар. Варвара Павловнаның тудынғаны ам даа уғаа чиит. Анзы аның кӧңні андағох полчатханын кӧзітче. Пу син часха чит парып, чӱрек кирібинчеткені иң пастап Варвара Павловнаның позының кӱстенгені, хол салбасха, алнынзар ла парарға, аның чуртазының ӧӧн пӧгіні полча. Чох-чоос полғаннаңар пірдее мині кізі ӱгретпеен полар. Чох-чоос кізілерге чон аразына кірерге сидік нооза. Хаҷан даа ол полған, ам даа ол пар. Аннаңар просто аның пос алынча хайди даа иди кӱстеніп ле чуртирға. А мин кізілердің чахсы иткенін хаҷан даа умдатпинчам. Минің ол хаҷан даа пазымда, чӱрегімде полча, кем миге чахсы иткен. А кем кізіні хомай, иди-піди тіпчеткен, андағ ниме кӧп уранарға киліскен. А мин оларға тарынминчам, и хомай ниме кізіні ӱгретче, и чахсы ниме ӱгретче кізіні. Мин иди санапчам. Хомай нимені артыс тур. Ӧӧркі чайаанға. Чахсыларын чӱрегіңде ал чӱр, пазыңда ал чӱр. Чуртас чахсы ла полып одырча, тіпче частан парған кізі. Пу сӧстер, пу сағыс Варвара Павловнаа ам даа кӧп чыллар хазых ӧткін чуртирға хайди даа полысчаңнар.